e io penso proprio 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 mi sa che è penso giusto penso proprio sia giunto Allora Eh beh senza rospo non si finisce la live Ha passata Le luci La nanita La nananita Ella Mi niña tiene sueño Bendito sea Bendito sea A la nanita La nananita Ella Mi niña tiene sueño Bendito sea Bendito sea Fuetencita que corre Clara y sonora Luis señor Quien en selva Cantando Yora Cala Mientras la cuna Se balancea La nananita Mi niña tiene sueño Bendito sea Bendito sea La nananita La nananita Nananita Eia Nananita Eia Mi niña tiene sueño Bendito sea Bendito sea Bendito sea Io vi auguro una buona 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 buonanotte Buonanotte A te A te Mi son perso a mi luna01 buonanotte chiudi l'occhio chiudi quegli occhi chiudi che gli occhi chiudi gli occhi grazie Claudia Ariel per il prime buona giornata buona giornata buona giornata benThere e vede gioiare buon nuit buon notte, no, madre, normale a domenica alle 22.30 good night good night good night good night le canocht le canocht buonanotte i miei pasticci al pistacchio un pazzone che rispera e io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio si è giunta l'ora di ma contenta a pasar le luci e augurare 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 a te a te a te a te a te che stai guardando questa live una buona buona buonanotte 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 buon luy, buon luy, buon luy vede scegliere grazie di tutto, grazie alle risate, grazie insomma dei tanti abbonamenti, grazie di cuore, di cuore, di cuore, di cuore, di cuore, di te speciali i miei pasticcini, grazie, vi mando un bacione buon notte, che li spero io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si è giunta l'ora ti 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 le luci oh ma quando si vede l'illuminante che cos'è pazzesco riflette tutto e augurare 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 a te a te che mi stai seguendo in questo esatto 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 momento una buona, buona, buona notte buona, buona, buona notte grazie buona, buona, buona notte Sogni d'oro Sogni d'oro Dai il 75% ha votato sì Chi ha votato no? Perché non mi è piaciuta Buonanotte Sogni d'oro Sogni d'oro Sogni d'oro Good night Grazie a voi Good night Sweet dreams Good night Sweet dreams Buonanotte Buonas noches Dulce sueños No Magro Dulce sueños buon'nui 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 vete chaviera good enough le canost le canost le canost prepariamo il ride vediamo ora qui le canost buonanotte miei pasticcini al cocco miei pasticcini al cocco miei pasticcini al cocco miei pasticcini al cocco cocco un po' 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 un si è giunta l'ora a passare e augurate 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 augurareta una buona, buona, buona notte buona, buona, buona notte sanitaru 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 buona notte buona notte buona notte buona notte buona notte in questa live di avervi intrattenuto e spero di migliorare sempre di più noi ci vediamo domani alle 22.30 vi ricordo che io faccio live il martedì come stasera il mercoledì e la domenica a partire a partire dalle 22.30 sempre la fsm e sempre il rilassante vi mando un bacione grazie grazie a tutti i pasticcini grazie, grazie, grazie come al solito a partire e ci rispira e io penso proprio penso proprio penso proprio mi ha pensato proprio mi ha pensato proprio proprio sia giunta appassare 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 e augurare augurarete buona notte buona notte buona notte sanitar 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 good night sujima buenas noches dulce senor buona notte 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 buonanotte buonanotte ai miei pasticcini al cioccolato fra colè vi mando un pozzone potrei anche avere un piedi ma non so con questo perchè no le possibilità sono infinite un bacione vi voglio bene grazie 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 no McDonald's e questo è il caso e io non so proprio non so proprio non so proprio ma non so proprio si è giusto lavorati a passare le luci lavorati lavorati buona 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 che li spera e adesso facciamo un countdown da 20 a 0 e poi lavorano tutto 20 19 18 17 16 15 14 13 12 14 15 15 15 15 15 16 due due quattro quattro tre due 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 e abis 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 ma penso proprio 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 sià tutto allora a passare le luci augurarti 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 adè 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 una buona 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 In her eyes. Good night sweet dreams. Good night sweet dreams. Good night. Lausno. That is not... The last day.. tutto, tutto il suo sonore Buon'nui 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 Vede Joyeux rêve Buon'nui Buon'n'altro Leca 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 Buon'norte i miei pasticcini al marzipane Un'uppacione che li spera e io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio si è aggiunta l'ora ti ha passato le luci e augurarti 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 una buona buona, buona not sonidor good night sweet dreams buenas noches dulces sueños good night sweet dreams buona notte just a lice buona notte just a lice sueños buona notte buona notte buona notte buona notte miei posticini alle fracole un bacio che li spera e io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio si è aggiunta l'ora di abbassare le luci e augurarvi augurare a te una buona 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 notte buona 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 notte soñidoro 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 o nui bebe showyer che non sarà Good night, Lega Nost, mi devi formare così di buonanotte in arabo, sarà difficilissimo Buonanotte Farticini, grazie per aver guardato questo video e per aver fatto un piccolo viaggio nei sapori della tortagna vi mando un bacione, buonanotte miei piccoli dolciati al mio pistacchio, papasca, papasca, buonanotte, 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 che li spero penso proprio penso proprio penso proprio si agio allora non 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 sui trane sui trane sui trane ma io ne ho amava sui trane sui trane buon mire buon mire vete e io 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 mi è che non mi sorpita io buonanotte nel partito bye buonanotte buonanotte mi auguro e io che li aspira e io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si ha aggiunto l'ora di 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 a passar le lu di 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 augurarti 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 augurare a te a te a te be una buona buona notte buonanotte sogni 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 Ponydoro Good night Sweet dreams Good night Good night Sweet dreams Good night Good night Good night Good night Good night You ready to be horrib patriot Good night Party Green dreams Good night Good night Good night Good night leganost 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 buonanotte miei pasticcini senza glutine vi voglio piena grazie di tutto come sempre vi mando un bacione ghip curvacchj 或ri back ja se piccillipe piccoli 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 che li spera? che li spera? … … … … … Tiki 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 Augurata Augurata con l'arretto appogna ko e i pet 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 come on tutto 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 ciao Buonanotte via ai pastillini paniglica paniglico blu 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 mi mando un bacione risuline grazie